БДУның Сибай институтын тамамлап, бүгінгі күнді Женевада яшәүче якташыбыз Айгылу Янтурина Телдер көне конкурсында башкорт вәкиле исеменнән катнашып, Урал батыр эпосын һөйләгән. Барлыгы берничә тифтә тел вәкилләре арасында нибары 15 тел һайлап алына. Шулар исәбендә башкорт теле лә һирәк осрый торган телләр исемлегенә индерелә. Тулырак киләһе язмала. Шулайтып, бүтән дөнья оешмаһы башкорт теле нибә икәнен белде хәзер. Сибай институтының иqtisad факультетында уңышлы укыган Айгылу Янтурина республика президенты грантына эләгеп, сителдә укуын дәвам иткән 30 студенттың береһе була. Артабан Женеваның халыкара иqtisad институтында белем алу, Берләшкән Милләттәр оешмаһында тәҗрибә практикаһын үтүгә ирешә. Уның һуңында бар яклап та һәләтле кызны Женевала эшкә калдыралар. Бүген уның тормыш иптәше француз егете Гийом да башкорт телендә иркен һөйләшә. Проекттың үҙенә килгәндә Берләшкән Милләттәр оешмаһында туган телдәргә арналган саралар еш була. Был инновацион проект иһә үзенчәлекле милләттәрҙе һәм һирәк яңгырай торган телдәрҙе күрһәтүгә юнәлтелгән була. Айгылу Женеванан безнең менән бәйләнешкә Skype аша сыҡты. 15 телде генә һайлап аласаҡбыҙ тиңләр. Шунан хәҙер мин әҙерәк кенә ҡаушап ҡалдым инде, башҡорт телен һайлап алырҙар микән, юҡ микән тип, инде ғәләмәт шул Урал батыр эпосын һөйләргә килә инде. Шунан бер 2-3 көндән миңә шылтыратып, башҡорт телен һайлап алдыҡ, кейемдеме, баш кейеменме кейеп кенә килегеҙ тиҙеләр инде. Бөтөн Урал батыр эпосын уҡыманым, әммә ләкин шул ниндәйҙер теге башын уҡып, шуны улар яҙыртып алдылар ҙа, һуңынан шуны экрандарға ебәрҙеләр инде. Айгылу билдәле галим фәндәр докторы Сәфәрғәли Янтуриндарның тату рухлы ғаиләһендә туып үҫкән. Сибай институты профессоры Сәфәрғәли Искәндәр улы үҙе лә ҡасандыр туған яҡтарына ҡайтып, бар ғүмерен фән эшенә ошо яҡ төбәктең үҫемлектәр, хайуандар донъяһын һәм экологияһын өйрәнүгә арнаған. Шул телдәрҙең барлығын бөтөн донъяға ишеттереү аның маҡсаты. Һәм шул маҡсатына ирешкән тип анары кәрәк. Һәм беҙ бөтөн булған башҡорт халҡы ишетеп ҡыуандыҡ. Biz Айгылу өсөн түгел, именно беҙҙең телебеҙҙең бөтөн донъяға яңғыраш алыуына. Ҡурайҙа мәҫәлә, мен улым да уйнай, уның улы ла уйнай. Ул өйҙә һалына торған нигеҙ ул. Донъяла нисәмә мең тел бар, шулар араһынан ни бары 15, уның эсендә башҡорт теленең булыуы һәм уны лайыҡлы күрһәтә алырҙай халҡыбыҙҙың бер сағыу вәкиле Айгылу Янтуринаға афарин тип әйтергә генә ҡала. Кем генә булһаҡ та, ҡайҙа ғына йөрөһәк тә, һәр кемгә халҡы рухлы булыу шул етә. Гөлнур Ишбулатова, Рим Янтурин, Яңылыҡтар хеҙмәте.